Heli käib, kaamerad käivad. Tšauki sõbrad, tšauki uued sõbrad, tšauki vanad sõbrad. Täiega tore, et olete siin. Meie oleme Lauriga taas istumas, et tuua teie ette üks jutuajamine Lauriga. Ja ma tõesti tahaks öelda kõigile suur tänu, et te olete seni vaadanud meie tegemisi sellepärast, et meil on esimene sponsor! Tõepoolest, Swedbank on tulnud välja ägeda kaardimänguga küsimused armastusest, mis käib väga hästi meie videote ja kanali sisuga kokku. Ehk siis see on selline kaardimäng, kus on küsimused, mida sa saad siis oma lähedaste inimestega siis teine teisele esitada, et tuleks selline huvitav vestlus. Nii et... Mis siis täna mängime, Lauriga? Sul on booni, aiast, see on üks boon. Võtsin, et enne peab vaatama läbi, et ega hammaste vahel. Ja sul on siin. Mul ei ole. Väga hea. Mida sa kingiksid mulle oma viimase raha eest? Ma arvan, et ma kingiksin sulle poti lille. See on suks tore, jah. See oleks kuidagi nagu kestaks hea, ei oleks nagu... Lõike lille. Ma arvan, poti lille, Maris jäämata. Poti lille. Ja on midagi praktilisemat, midagi... See on minu viimane raha, aga see ei tähenda, et sinu viimane raha on. Hästi, hästi, okei. Mina võtan kaartini. Lähme edasi. Kui valmistaksid minu nimelise pitsa, mida sa sellele peale paneksid? Eks siis Lauri pitsa või? Ananas. Tomat. Jõhkralt juustu. Juustu äär oleks ka. Paprikat ei paneks. Okei, ära pane, kui sa ei taha. Muidu on kogu aeg paprikaga probleem, et paprika ei tohi kuumaks saada. Kui sa värskelt peale raputad lõpus, siis on okei. Ei, aga kes see teeb sul siukese pitsa? Sina teed ju. Sina valmistad ju minu nimel see pitsa. See ei ole päriselt tegei niimoodi need asjad. Okei. See on põnev. Millisena kujutad ette meie kõige ägedamat puhkust? Meie või sinu? No see ongi sellepärast ongi põnev, et see peaks nüüd olema ilmselt... Mis meil mõlemal naelapäe pihta tabab? Okei, kuna sa muud ei tee viimasel ajal kodus, kui halad mulle palist, vaatad pali pilte ja mingi räägid mulle sellest palist ja ma olen ise palil käinud ja mul oli päris nagu hea kogemus endal ka palil, mulle meeldis palil, siis ma arvan, et meil oleks mingi kuu aega pali väikeses mägikülas oleks meie ideaalpuhkus. Aga PlayStation peaks kaasas olema. Võiks olla kui, jah. PlayStation võiks kaasas olla. See oleks, ma arvan, päris hea, et siuke pigem passiivne puhkus, mitte aktiivne. Me oleksime ühe koha peal, toimetaksime, elaksime just kui igapäeva pali rütmis ja rutiinis oma elu. See oleks võibolla siuke hamana-hamana kohvikud ja väike jooga ja meditsioon ja meres ujumas hommikud. Ja see oleks võibolla siuke, mis meil mõlemal nagu meili kõidaks. Aga seda võib teha ka Muhu saarel. Ma palun ära vasta sellele küsimusele ausalt, sellepärast, et me täna just rääkisime sellest ja ma tõesti ei taha, et sa sellele ausalt vastaksid. Millal nägid mind viimati unes? Kas mäletad, mis me seal unenäos tegime? Palun ära sellele osta. See võiks olla nagu selline asi, millest nagu võiks saada rääkida, sest et see on nagu nii hea. Aga palun ära räägi see. Ei, ma kindlasti ei räägi sellest, aga ma räägin sellest eelnevast unest äkki. Sest ma olen siin näinud siin viimastel päevadel unes ja ma nägin unes, et sina koos minu sõbrannaga siis pöördusite minu vastu. Aga et see sõbranna nagu utsitas või nagu keeras pigem isegi sind minu vastu. Ja siis oli selline situatsioon, kus mina proovisin ennast õigustada ja rääkida, et asi ei ole tegelikult nii, aga sa uskusid ikka teda. Ja see oli selline hästi valus. Ja see oli see, kus hommikult rotsi küll ärkas. Jaa, aga see oli nagu kahelt poolt valus. See oli valus nagu sellepärast, et sa usaldasid minu sõbrannat rohkem ja sellepärast ka, et sõbranna mulle niimoodi keeras. Kui avaksime teemapargi, siis milline see oleks? Ma arvan Marvel.
oleks meil nagu mingi Guardians of the Galaxy võib-olla oleks isegi, kui täpseks läheks. See oleks meie mingi teema. Ja no, sina teeksid Harry Potteri teema. Ei, ma ei teeks see Harry Potteri teemat. Ma teekski mingi, midagi supernaturali nagu ja mulle nagu... Luciferi teema pargi. ei, mulle meeldivad kõik siukesed nagu, jah, nõiad ja Witcheri ja mingid maagia ja kõik see. Et ma arvan, et see oleks osa sellest. Ma arvan, et see oleks võib-olla meil selline teemapark, kus on erinevad maailmad äkki. Et oleks nagu head ära ja seal oleks, kui mina midagi saaksin lisada, siis kindlalt seal oleksid väga ägedad Ameerika mäed. Kindlasti mitte midagi siukest, selline, et nagu isegi mul tuleks küll pigi otsa ette, nagu kui ma seal läbi sõidan, et mingid kökimökid siukest asja ei oleks, seal oleks ikka nagu retsid andmised. Ma arvan, et sul oleks midagi kartidega või midagi siukest mingi reisiga seoses kindlasti. Ja isadele oleks oma nurkus on ka kõik meelelahutus meestel olemas. Sport mingi pubi ühesõnaga, tasuta õllega isadele. Ja. See oleks nagu hea, siuke neli õlut saab tasuta. Ja mulle praegu tegelikult meenus, mäletad, me vaatasime seda sarja, see Westworld. Sellist sorti nagu teemapark oleks ka äge, kus sa saad olla selles maailmas sees ja see karakter. Et kas sa oledki see Witcher või sa oled see nõid ja siis sa nagu võitled või mingi... Ajad oma asja seal. Jaa, aga et seal on siis need robotid, kes nagu... See oleks äge. See oleks tuus. See oleks päris tuus. Millise hobiga võiksime hakata koos tegelema? See on tealt hea küsimus, mille me võiksime... Rallit võiksime koos sõitma hakata. Ma oleksin roolis, sa oleksid kaardilugeja. Ei, see võiks olla midagi reaalselt, mida me nüüd kaasa haarame ja sellega reaalselt alustamegi tegemist. Ma arvan, aiandus. Aga ma arvan, et meil on, et aiandus on selline nagu asi, mis on meil pigem nagu selle jaoks, et see käib maailmavaatiku kokku ja see on nagu selleks, et ära elada, nagu see mõttes süüa saaks. Aga ma arvan, et miski, mis nagu oleks selline hobi, et meil on nagu endal nagu põnev, mitte, et ajandus ei oleks põnev, ma täiega ootan seda, et saaks kõik hakata kasvatama. Jah, aga nagu hobi mitte. Nagu aga ma arvan, et see on pigem mingisugune siukene, mingi millegi meisterdamine või ehitamine või... Jah, mingi kätega loomine on ju, aga see ala, et hakkame kööki koos tegema. Jah, mingi siuke asi. Ma arvan küll. Millal said aru, et armastad mind? Sellele küsimusele me vastasime esimeses videos. Aga vasta nüüd uuesti, nüüd ole ikka kuulda. Ja see oli see hetk, kui sul oli see autoavari. Et isegi mitte sellele järgnenud periood, kus sa taastusid, vaid see konkreetne aeg, kui sa olid haiglas. Ja ma lihtsalt nagu tegin kõik oma elukorraldused niimoodi, et ma saaksin sulle tulla sinna haiglasse kogu aeg. Ja ma olin nagu iga viimase minuti, kui ma sain. Jaa, olin see esimesest minutist viimase minuti. Jaa, magasin sul seal käe kõrval ja vaatasin, kuidas sa magad. Ja see oli nagu... nii nagu südant murdev. Ja siis ma sain ka aru, et nagu... Kui ma sind ei armastaks. Siis nagu... Mis te ei oleks on, jah? Et ma olen empaatiline, aga et see ei oleks. Nagu ma ei hüppaks niimoodi pükstest välja. Sama. Kui oleksin loom, siis milline ja miks? Ma tean, mis. Kass oleksid ja hästi laisk. Garfieldi masti. Sa ainult magab. Ärkab ülesse, hakkab mölisema, jaurama. Kus toit on? Oma asja mingit nõudma. Ja siis jääb magama tagasi. Jah. Kui sa kirjutaksid minust laulu, mis võiks olla selle pealkiri ja žanr? See pealkiri tuleb, sulle endale ka meeldib see pealkiri ilmselt sellepärast, et sa oled seda ise tsiteerinud, sa eladki selle järgi. Parem elus kirkalt läbi põleda kui keskpäraselt something läbi. Kui end keskpäraselt elust läbi põleda. Jah. Et see oleks laul pealkiri, see oleks kindlasti ka refrään ja see oleks mingi räige, mis Bring Me The Horizoni stiil on? Rockmuusika. Kas see on mingi alternatiiv? Alternatiiv on kõik, mis ei ole klassikaline, aga... Jah, kusend, aga ta ei ole tavaline rock, vaid alternatiiv rock pigem. Jah, mitte ainult Bring Me The Horizoni, vaid kõik need plussiibude asjad, kõik alternatiiv rock. Jah. Sinu laul oleks...
ja jumalaga depressioon ja see oleks punk. Punk? Sest sa oled rebel ja sa oled kõige vastu võitleja ja sa no, okay. ei sobi sulle mitte midagi, mis sul öeldakse, et punk ongi nagu rebel ja võitlus okay. nagu kõige vastu, et sa läksid. Seletasid hästi ära. Tavai. Mis on parim nõuanne, mille oled minult kunagi saanud? Seda on ilmselt raske valida, ma olen siin nii heaks meheks kasvatanud. Meeletu töö on olnud, mis sa teinud oled ikka aastate pikkule. Ja kõige parem nõuanne, mis sa mulle kunagi annud oled. Ma ei hakkaks isegi mingit nõuannet välja tooma. Ma arvan, et juba puhtalt see, et sa tõestad mul iga päev, et on võimalik elada nii, nagu sulle meeldib, mitte nii, nagu peab. See on võib-olla nagu isegi parem kui nõuanne. Sa näitad, et see on võimalik. Äge. No. Vahepeal ise nagu kahtlen, et kas see tõesti toimib, aga siis tore on seda kuulda. Jah, et sa nagu vähemalt proovid, et ma olen niivõrd puss, et ma nagu julgen seda riskigi võtta. Et sa võtad selle riski ja nagu tavai, proovime aasta, vaatame, mis saab. Et see on nagu respekt. Mida me teeme, kui me mõlemad kaotaksime ootamatult töö? Seda, mida me praegu siin teeme. Kui me kaotame ootamatult töö, jah. Siis me hakkame mõtlema, kuidas ennast ära elatada. Ja. Siis me hakkame tegelema sellega. Ja praegu nagu see, kuhu poole ma tahan pürgida, ongi nagu see, et ei peaks nagu mingist tööst või sissetulekust niivõrd nagu olema sõltuv, vaid nagu mainisingi see söögi tegemine ja kõik see söögi kasvatamine, et nagu toit oleks laual. Ja need väikese paneelid katuse peal, et saaks energiat koguda, vaata. Et siis noh, mis sul muud vaja on nagu. Tõsid on, järgmine küsimus. Mis? Mis iseloomu omadus sulle minu juures kõige rohkem meeldib? Alalhoidlikkus. Kangus. Kangus? Jaa, tegelikult see on äge, et sa kangeled ja see, et sa nagu võitled. See on küll tüütu, aga palju nagu suurem probleem oleks minu jaoks see, kui sa oleksid suss. Mm-hmm. Et see, et sa oled kange ja sa jaurad ja oma nagu indu juurde saad. Sul on nagu piisavalt seda kangust, aga see, et sa nagu viitsid jaurata mingit oma põhimõtete asjadele, et see on nagu cool. Et sa endiselt jaurad ka nende asjade kallal, mis sulle minu juures ei meeldi. See on vähem cool, aga see on cool. Öeldakse küll vaata, et nagu, et suhe otsast nagu ma ei tea, et see ei klappi või niimoodi, kui sa nagu tahad teist liiga palju muuta, aga ma arvan, et ma ei taha su kooli muuta. Küsimus, kas sa muudad harjumusi või iseloomu. Jah. Et see on nagu küsimus, on, et see, et nagu nii-öelda vana hea sitased russikud ja sokid on ja et see on nagu harjumus, mitte iseloom, et harjumusi muuta on ju okei. Okay. Kui sul on elada jäänud ainult üks päev, siis mis sa teeksid? Ja ma üldse ei solvu, kui sa ütled, et sa oled üksindel. Ma päeva lõpus võiksid ikka tšau öelda mulle, et... Üks päev on elada või? Ja ma tean ette seda, et see on nüüd homme on mul viimane päev elada. Aga ma arvan, et ma ei tahakski väga üksi olla, nagu... nagu... Ja ma ei tahaks ka mingit tohutut mingit nagu rongkäiku ja ringkäiku. Et ma arvan, ma pigem nagu nokitsekski sinuga selle päeva õhtusse ja teeks neid asju, mis meeldib ja läks metsa ja... loodusesse. Kas siis pigem tahaksid olla näiteks metsas või tahaksid olla kodus? Tahaks kodus olla hommikul natuke pelada ja siis metsa minna ja siis metsas ära surra. Millist koosveedetud hetke pead kõige kallimaks? Ma vastaksin sellele niimoodi, et nagu minu jaoks kõige kuidagi tähendusrikkamad ja armsamad ja kallimad on need hetked, kui sa peale pikka päeva stressirikast ja väsitavat päeva tuled koju ja otsustad oma vaba hetke anda mulle, mitte spordile või telekamängule. Et ma nagu tean, et ma ise eelistaks ka seda oma ette aega ilmselt, aga ma väga hindan, kui sa annad selle aja mulle. Et siis ma nagu tunnen, et mul on hästi tähtis sulle. Tore. Kui ütle, et meil on pärast seda praegust elu, veel üks elu. Kes me seal olla võiksime? Me oleksime sõjakuninganna kaksikud tütred. Mina oleksin valgete lehtivate juustega ja sina tumedatega.
ma tahaksin, hästi põnev oleks olla mingisugune mingi põlisrahva, mingi elanik, mingi väike alles jäänud mingi 200 inimest. Küla peale. Ja küla peal või kuskil vihmametsas vaata mingi teegega oleks nagu mingit siukest kultuuri ja mingi hõimuelu elada. Hõimuelu elada ja neil on nagu nii nagu selline mitte primitiivne elu, aga nagu tegelikult neil on hästi jätkusuutlik. Ja väga. No, ongi ju. Ja et seda oleks äge nagu elada. Aga ma tahaks ikkagi jääda inimeseks. Ja mingi tigu küll ei viisiks olla. Ja. Mingi sääsk 48 tundi ja järgmine elu. Kui peaksid panema kirja oma eluloo, siis kuidas see lõpeks? Kuidas see lõpeks või? Niimoodi, et ma olen õnnelik ja rahul ja ei kahetse midagi ja ei tunne, et ma oleks tahtnud midagi rohkemat ära teha. Ma arvan, et minu eluloo raamatus viimased sõnad võiksid äkki olla, et suri naeratus näol või midagi nagu sinna kasti, mis sinna masti, et saaks nagu kokku võtta sellega, et nagu täisväärtuslik elu, mis sai elatud nii, et sai lõbutsetud, sai teha tööd, sai saavutatud, sai perekasvatatud, sai nagu, et igast aspektist nagu hästi läinud elu. Jah, ja ma nagu hästi loodan ka seda, et suhteid on saanud nagu hoida hästi, et ei hakka nagu kahetsema mingi, et ma oleksin pidanud emaga rohkem suhtlema või et ma ei oleks pidanud talle niimoodi ütlema ja et ei kriibiks midagi, see oleks päris äga, et sugune lõpp oleks. Milline oleks sinu elu 5 aasta pärast, kui mind enam ei oleks? Okei, ütleme niimoodi, et sind homme enam ei ole ja siis 5 aasta pärast, mis sa teeksid? Ja siis lisame 5 aastat, et mitte, et sind 5 aasta pärast ei ole. Ei, mitte homsest enam ei ole ja mis sa siis 5 aasta pärast teed? Elan palil. Uus mees on või? On või? Ma ei tea. Olenebki nagu sellest, et kuidas ma kaonen ja kuidas sa kaod. Et kui me näeme mingi tuli või mingisuguse või lahku kuidagi, et siis ma arvan, et mul on mingi uus sõver. Aga kui peaks seal tervise pärast see asi lõppema, siis ma arvan, et võibolla äkki mingit väga tõsist suhet ei oleks veel. Millises telesaates peaksime meie, sulgudes pere, kindlasti osalema? No sellest me rääkisime üks päev, kus järjest ja siis ilmselt tead vastustest me rääkisime sellest, aga ütle siis publikule ka. Mis selle nimi oli? Naabrist parem. Naabrist parem. Või midagi sinna sorti, kus me see mingi kodus isustamine paarina koos peab tegema. See söögitegemise teema vist ei oleks see My Kitchen Rules või mis see poleks nagu väga meie thing, aga ma arvan mingisugune ehitamine, sisustamine, renoveerimine, see oleks nagu teema. Kui sul oleks elus kasutada jäänud veel ainult 10 sõna, siis mis sa mul ütleksid? Isegi kui ma torisin, siis ma tegelikult teiega armastan sind, et sa ära ei unustaks seda. Mul oleks midagi siukest, et kuule, mul saavad sõnad otsa, äkki kirjutame edasi või mis? Lihtne. Täiesti tore mäng. Jaa. Pakk läbi mängitud nagu juhti. Mul on küsimus sulle. Kas lisan siia kaardi pakki ühe küsimuse. Kas suured pulmad või 3 kuud palil? 3 kuud palil? Tavai. Jaa, kindlalt. Aga pulmad tulevad nii kui nii, sest me ei tee suuri pulmad. Tulu tead. Aga sul on siin veel midagi? Jaa, mul on siin tegelikult neid pakkikesi 5 tükki veel ja 3 pakki nendest ma tahaksin siin samas teile ära anda. YouTube siis või? YouTube siis, 2 tükki ma annan Instagramis ära. Et siis teile topelt võidu võibolla, kui te Instagrami ka vaatate mul. Aga igal juhul, mul meeldis see, kuidas sa küsisid selle küsimuse juurde. Ma arvan, et selle põhjal me võiksimegi selle loosi teha. Mis küsimus sinu arvates veel siia soviks sellesse kaardipakki? Kommenteeri aga alla ja vaatame, äkki loosi on nõõratav. Just, kommenteeri alla ja ma arvan, et mingi nädala pärast... Laseme nädala tiksuda. Nädala pärast loosime siis võitid välja. Jah, vaadake siis video avaldamise kuupäeva, et arvestage siis sealt nädal. Lõud Eesti asjad, joo. Kuule, kanali omanik.
Kuulge, suur tänu, et jälle vaatasite meie heietamist ja tänks, et olemas olete ja veel ägedam, kui me teid taas näeme. Nii et tsauki! Tšau!